Bankada Fretilin iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál deklara programa Uma Kbiit-Laek ba Povu, Fretilin la sai buru kasar ba partidu CNRT. Maibé Fretilin halo bazeia ba Konstituisaun iha artigu 58 katak halo uma dignu ba povu. Fretilin halo ne'e ba povu, la'ós sai buru kasar ba CNRT. Fretilin nunka atu sai buru kasar ba CNRT, i sai tan atu dehan katak sai atan, lae. Fretilin mak povu, povu mak Fretilin. Fretilin halo ba povu. I ida-ne'e iha Konstituisaun RDTL, CNRT la haree, artigu 58. Halo uma dignu ba povu. Ne'e Konstituisaun obriga. Tanba ne'e Fretilin halo bazeia ba